sa daw idan chanya hello motor park number 4 wa an man to ania kan hachia ga abui ko kan sia kha da sa lo hel dai to ni chu ni pu yang sia main ale to ni se boina kha sia boina mai lom sor har ton boina mai lom building dia tur mai ini chung kan chung te kan mai na te tin kan SP za om ta om la hian bek sanga chuang ba thu da jang khatil thuwa FIR po nal ven ni maral te minga thelo nia voin ni khangin engba investigation amo engamo han chuyamo in nei lo ning kan se hengte ku wa chung cha hian sa he dila hian dila serious ang hian serious dem lo ni pu de hit tu chu ni mai om je chu kan sia to la chu ku wa bi khrim chim hi a san pa dan man thing na dan ni om lo ni ti lai kha mi pui tlai rong kal khom te le kan social media sang rong kal promal ke to ri min lo shet sapula chu thil pakhat kan soi du mai chu kuwa hi chu ne bena pon kan ti zom tak ku ve na pon ama pon soi chianga kuwa hi tradable item ani zom ko thara pon le lama tanga le lam rong kal kuwa hi prohibited item non tradable item ani mi alova chu pakhat na ni ya athina chuan customs act kan ni customs so wina smuggled items anti ho list hi customs act omani so ta chuan kuwa hi smuggled items anumi anova chu wang chuan custom ina mo police ina mo assam rifles ina mo an man chuan kha kuwa an man kha smuggled item ani ti burden of proof kha aman tu te puta omani chu wang chuan Kolasib kan man te mamita kan man te hi custom ho bin an la du lo ni atsan chu custom ho khan a burden of proof uwa hi smuggled item ani ti kha proof la tu ra kha i at chelu tu ka ni amaro chu smuggled item zinga alo tel ani chuan tel tur pon sarkar hian pa engre sarkar kun lai chong po khan ki mani CM notice CM te ho po including kuwa hi smuggled items are parliamentary he parliament house niya kami custom act danglam turin ma ilang ti hiam khopin kan sarkar ma sa to po khan pa le chan lo la ni chu ta chuan smuggled items alo ni ta lo ri ta sen chuan alo tol tu te khan smuggled items ani lo ve ti lai kha an tu jok tu re ta ni chu kan din mun ani district dang chu ka soi ke thei mi lo wa ti chuan policy chu kan seleka a por kan ni ya ku wa ru da